Share this video for me, guys. Share this video for me. Give me love and like. Share the video for me. Wagai, wagai. Share the video, guys. Share the video for me. Share the video for me, guys. Share the video for me, guys. Good afternoon, good evening, depends on where you are watching me from. Share this video, give me love and like. It's concern me. Good afternoon. Share this video, guys. Give me love and like. Wagai, wagai. I don't want to repeat myself again. Share the video. Give me love and like. I don't want to repeat myself. I just want people to come, let me say what I want to say. Share the video, guys. Wagai, wagai. Mic no clear, say. Like say, yeah, dey okay. Oof. Share this video, guys. Thumbs up. Give me love and like. Becky Love. Share the video. I know this video that I want to do right now, so many people will be disappointed in me. So many people will also love the video. There is an adage in Benin that says, "Omano we na re ginye bagmona, ari vioe." Which means, person wey say make dem no cry am for this life, they will cry. The person wey say make dem no laugh am, they will cry am. Share this video, give me love and like. Share this video. You see my marriage. In Yatana, if I lie, make this night wey dey come so, we no move area. If I have ever have any bad intentions towards Mama Nora, then no move area. Oh. Okay, Kosalobua. Na through me na Mama Nora thing enter Germany. But the video now, share this video. Haters. Muna yo use and laugh me. Why ya give me? I wanna get mass, I wanna vie. Depression still dey worry man o. No be only woman depression dey worry o. Since I know this woman, share this video for me. Because number one, yes, my marriage is cancelled. For real, for real. It's cancelled for life. It is better for me not to be married than for me to be married. Una share this video. As I dey vex so, wagai. A woman that loves you will not go on TikTok live video to talk about the husband. Kelly Diana, send me your account. I'll put your money for you. Listen and listen carefully. Ohwo no we me we. Ose me aye. Ohwo no we me we. A woman that loves you will not go on live TikTok to talk about you. I married a foolish woman. Sorry, I'm saying this way. I married a lousy woman. I married an illiterate as a woman. Share this video for me. I have tried to make things work. But as it stands now, I don't want again. As it stands now, I don't want again. Share this video, give me love and like. I married a foolish and a stupid woman, and it's going to be forever and ever. If you ask me, the biggest regret ever is to know somebody like Osarumese. Share this video. This is not a prank. Number one, this saga go long for ground. E go long for ground because why? I have kept quiet not because I'm a fool. We quarrel, you run entire live video, go dey disgrace me. Somebody you called your husband, somebody you called your love, somebody you say, when I never marry you, I dey see those red flags. I thought maybe you will change. If I don't put money for your head, I think say maybe you change. I feel and I think say you change. May nobody blame me because she has been on that live video since 5 hours talking rubbish. Both the one wey I talk, both the one, I no say many people no blame me o. You know say for Edo cyberspace, if person saga you, you saga am. As me and her dey quarrel now, some people go still support her, while some go support me. I'm not giving my enemies topic. Share this video. Na me first come on live? No. So relax and let it slide. A lot of quarrels don happen wey e be say they will beg me, they will beg her. So many of my fans. Social media president is number one. Social media president don advise us tire. Most especially she. Number one thing wey Mama Nora take miss am for life, she is always quick to use people to compare our relationship. Osarumese is always quick. Eh? Listen, oh. Is always quick to use me to compare other people. Cynthia Love is aware of some things. Cynthia Family TV is aware. Omo PTV is aware. Social media president and his wife is aware. Wazigbe, Wazigbe. In Yatana Yato, if these people no dey aware, never but Lamegbe. Una share this video. Una only tell me stop. Una only tell me stop. Because before, people will beg me, I come paint am, say na prank. I come paint am, say na prank. Number one, respect is given. Respect is earned. Now this mugu. Lady Precious Meg, I will advise you at this point to just stay out of it because umemi no sunu. You have tried your best to talk to me, but I don't want to. When me ye now, If I too spend for this Germany, wey I follow una dey so, 1 month, I'm out of Germany. 1 month, I'm out of Germany. I swear with God Almighty. Before I come back to Germany again, me, my children go don dey go like 18 years. That single mother lifestyle wey she want, she go see am live. Okay. Now, listen and listen carefully. I go dey suffer dey tell una this thing on a very classy way wey be say una go dey understand me. It takes two people to drive a relationship. This is not a prank. Share this video. If you know you follow me buy cloth for marriage, if you know say you follow me buy cloth for marriage, both asoebi and all, na we make una buy that cloth. She no talk say she no provide the money o. Na me and her go gather pay the money. If she pay half, I go pay half. Listen and listen carefully. A woman that have the evil heart can never make a man to be successful in life. A woman who have an evil heart can never make a man to be successful in life. No matter what you put your hand, it doesn't work. E no dey work. You dey catch winch. You come dey catch people wey no suppose catch. This woman has disgraced me not once, not twice. The first one, na so my boss has here. People beg me, no give. I beg. I rest. I let go of everything. December last year, this woman push me, push me. I no do New Year for house. December last year. Social media president are aware of this. Cynthia Love is aware of this. Omo PTV is aware. He may tell in case of tomorrow. She say she'll change. Now you want ma. Now see I. Osarume say derive pleasure in putting me into problem. If you ask me today, who is your number one enemy wey no want me you get document for this life? I'm Mama Nora. Because of the evil atrocities she has done to me, she is now being scared that if I get docu, I fit gbaga. Since you bring everything come media, make we all for ourselves for social media. I'm tired of being matured. My destiny is not tied to anybody. If we break up today, as far you went to that TikTok to say a lot of rubbish, both the ones that are true, both the ones that are not true. Anytime we get quarrel, you create school TikTok live. Why you no fit go on Facebook? I try to stop you not to go on live on Facebook. Because why? Husband and wife dey quarrel. Yes. Husband and wife dey quarrel. But anytime we quarrel, you go want make you go on live. Who you wan go tell for social media? If not say you wan use am fool me. But you dey think say you dey fool me, you dey fool yourself. No be you dey give document for Germany. But if you marry a good wife, I know of a lot of my friends wey be say, man, they get stress wey even pass my own then. But today, a lot of them get some two children, some one. No be she dey give. But when you are in the midst of bad people, you cannot be successful in life. Share this video, give me love and like. Now, number one, you say I dey maltreat my children wey me use my prick born. No be the first time we dey talk am, no be the second time, no be the third time. So that simply means there is something fishy that I do not know. Na only know that DNA test na I don do, because when I was being transferred from Bayern Munich to North Westphalen, they requested for a DNA to prove that I'm the father of Nora. If you beat them twins, if them do bad, or you beat Nora, if them do bad, or you beat, no, the small one, I might as well name. If you beat Nora and the twins, na normal. If I beat Nora and twins, na bad thing. I stand to tell you today that I need a DNA test from the twins to Etinosa. The only person wey I dey okay with now, say na my own blood. Now with DNA yi or Nora. Share this video. Give me love and like. Because if na really my children, I dey correct them so that they will not go astray in life. This one na Europe, no be Africa, wey dem for dey train pikin in an African way. We dey Europe, if pikin do something, listen to me. If pikin do something, sometimes you scold am. No be every time they beat person, but who dey fear me? Children fit worship you for ground, but as it stands now, I need a DNA test on the twins to the Etinosa. I need a DNA test. I said something just now that this video is going to shock, disappointed some people. Now wey they say na prank, let's watch and see. Now that one na for them. Wa fiyan mi, e normal no. Wa gbe Nora, e normal no. But me ni rian agunya gwan, okay, problem. Ayi bieka ni my one o, but you don dey use them against me to the extent now. If they do bad thing, I quarrel with them, they run come meet you, come cry to let you know say, "E baba we gwi ma gwi na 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 o do gwan." Nora, iya ize we, ma we we. Ayi ma we saga here for life. You are not worthy to be a mother. I cursed the day I brought you to Germany. I cursed the day I asked you to born for me. I cursed that day I asked you to born for me. No be today you start am. You don disgrace me for a lot of people present. You don insult me on a call conversation when you dey on call with your friends. Let's go into comparison. This mugu that calls herself Osawemese, this idiot, this stark illiterate. If somebody your call her now say, "I wanna what here, Baba na where?" My husband na nice man o. My husband dey use us play. My husband love me. This idiot go dey use am for me for his house. You dey use am for me for his house. Share if you no like say na prank. But the mama fit beat them. But me, I can't feel me. You come be correct them with math. No problem. They be children. I pray they grow to see the kind of, because in some days from now, I will be out of Germany completely. This is where I said, because honestly, I do not want to go this extent. But she pushed me, go on live video, talk rubbish, nothing wey she not talk. Mona, let me talk o, because ma still dey get feeling. Agomegwan. Person wey dey laugh better pass person wey dey cry. Me wey dey do this video know say I no want again. I don't need that. I get father shaft for the children. Say yes, na me born them. Well, more barely, but I still need the DNA because of tomorrow. Children dey resemble person, but e need the DNA, yo. Mommy Nora memory is so dumb that if person tell her now say e husband dey take care of am well, e husband dey nice, this mugu go dey bring me down for e friends. No be one, no be two, no be three. Anybody, me never see one day when Osarumwen say go come dey, you come dey advise people. Add maybe husband and wife come carry matter come. I never hear am one day. Me wey una see for here so, I don sleep friends house. As popular as I am, I don sleep. Nobody should tell me it's enough. Because when she was on live talking rubbish, this is not the first time she dey go on live. So no, no dey tell me say it's enough. Where is that man? Where is enough? I go go on. Because dokpa ya ya gwan. Ya gwan. Me ya gwan. If I lie, ti we yari bebo gun. Marriage, as a married woman, even before she was married, she was constituting a lot of nuisance. Mama Nora, you believe say for this Europe, man no get wetin go fit tell you as a woman. Na you wey be the woman get wetin you fit tell the man. You say I no love my children, I no dey work, I no dey go school. Na me dey help you go dey drop these children for school every day. Na me still dey help you dey carry these children dey come back. Lady Precious Meg is a witness. Cynthia family is a witness. Social media president is a witness. I clean that house 24/7. If you ever, so you ever, ni ya kin wa. Nobody tell me, me I stop. Why they call me? If I don't do wetin I want do, people wey buy cloth, I give them their money. That ebo wey they use for am, if e don clear for here, by the time you go take look am say wetin e do so, e don late. Share this video for me. Alright. Make bloggers carry am. Make anybody use am saga me. It is better for people to laugh me. It is better for people to laugh me than to cry me. I married an idiot as a wife. I married a classless woman as a wife. Mo ra mo bi, mo bi kana ye school. Ni ya ohu na de. We met 2019. 2020 in Oranare. Since this woman, you take comot for camp, enter the first house wey she enter. Police come two times in year 2020. In year 2021, police come four times. In year 2022, police come five times. There was even a time Zee Benson is still alive. Davina Ibrahim. I'll go sleep. So I'm say friend's house. I'll go sleep my guy's house. Iye. Ma wa gwan kere wa ki window. As this window your be now, go your open now. Any little thing, a woman that loves you will not run into media now. When I let me talk, why you call the man? You go marry the phone, eh? Ogun ya gbo sawe, o sawe se asungu. All day va wa ba bo alagbe. Ogun ya gbo eh. Me, wey dey keep quiet since then, say, "Make this thing not spoil, make this thing not spoil." Not because I no know wetin I dey do. Me dey admit sometimes, if I wrong am, yes, I'm not perfect. I'm a human. I dey wrong am sometimes. But you see that fool wey call himself Osame say, she has never for one day admit say she don ever wrong me. Say I dey beat am. To cut the whole story short, wetin happen of recent wey come bring this kind saga? She dey misbehave before o. E get one video wey come out when she take see me with one girl for club. Ote meme. E power certain matter ni. It is better for me to be with a single mother that will give me peace of mind than for me to be with woman wey say born for me, no dey give me peace of mind. This is why I'm doing this video today, to clear the air, to let everybody know that Mawoko na yet marry Wariana Wariawe. Aosun Wagun Babola Agbe. When you me ya saga, me ri me ya saga. Mona ask am, woman wey say born four children for my, no know my house. Oma wa me, my own house, she don't know. Me Omozo come saga me. Forget Omozo matter, jare. My mental health matters a lot. E no good make Omozo saga me, make me dey alive, than for Omozo not to saga me, I come bear am. As woman get stress, na so man get stress. If not that, I'm a strong person. Me myself, I don dey depressed. A woman that loves you will not bring you down for her friend to start with. A woman that love you, e get where quarrel come dey reach before person say you wan call police. Few days ago, I wake up in the morning. Everywhere was dirty. I sweep. Odion pick something for ground. Na I remove am comot for here. I say, "Will you leave there?" Because if she swallow that thing, Epa ATM, social media president ATM for now. If she swallow that thing, my hand will arrow ye. He said, "Why I go talk to Odion like that?" This thing, I peel and I say, "Make this thing now, make she no, sand already dey this thing." We come dey argue. She say, "Nonsense." I say, "Me, nonsense?" He say, "Nonsense." I no dey homeless o. And that's my address I dey. The reason why I left the house, I no want make she come dey do wo, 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 post. Because when she dey run her mouth since, me no do wo, wo, wo. Oh, but when nobody call me, oh God, why nobody call? Why you calling me? When she dey TikTok, why I no call her? Enogie, be calming down. You are a man, you are a man, you are a man. Man no get feelings. Ah. I no lie. She insult me. I slap her. I no lie. Yes. Because I don't wear me down, you be down girl. You can't tell someone, a man you are married to, that is doing nonsense. Even people don quarrel with am severally, say, if these children do bad, allow their papa dey quarrel with them. No dey shout for their papa again. Na only you wan get out to be the children. Na only you wan get out to correct them. If the papa wan talk to them, no. If papa say make you still knack them because they do evil, no. As a man, as I slap her, she say, "Hey, you slap me? No problem." Woman wey know say we wan do marriage, not a policeman. Police, hello. Ozelene mi no magbawa. No, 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 police come. They ask me question. What's the problem? Because police come be like our customer. Now I tell police say this woman no dey let me dey talk. If I talk, e go say e wan use police. Police want to threaten me. Me dey pray make me get document, but police wey don come, come, come. Wetin you dey do, man, before man go come start to dey beat you? Why we be ISM? Any small thing, no give you and the quarrel. Comot for, na so one you dey comot for house forever. Listen and listen good. So, I tell police say, I no get words of my own as a man. I can't even express myself. Whenever I want to speak, she threatens me with the police. She calls the police for me without thinking. Say, ah, this my husband, so may God not let them deport am. What will people say? She's only concerned about her health. Her health. Her health. Her health. And so they depressed. So they depressed. Her health. Normal German law. Una dey listen o. If man and woman get issue, na 10 days for outside. Police say no. Police say no. Say I can't spend 10 days outside because the thing don dey vex them. The only thing I can do now is for me to go out of the house in the morning and come back in the evening. 10 days is no. When I come see where police for come, they even dey say, normally, if man and woman get issue for Germany, na 10 days. But police say no. I comot for house. The appointment wey she dey go na marry yo ni babola agbe wa gun ogun gbe. Babola we gbe wa dey via go asan so go gbo e. You know me, I know you. Mo saga ourselves. If you don saga finish, I comot for, because definitely this video me dey do now, know say me and you no get anything in common again in life. Now you call for it and I'm giving it to you. If I left for everything wey want to saga you, we are here bebori. But if you saga me, no problem. Because maybe this will be the last time you will ever know me or know anything about me. I've kept you quiet, not because I don't know what I'm doing, not because I'm a fool, but I just want to maintain that maturity. I'm tired of being maturity. Ogun ogbe maturity. And maturity has soon. Police don write our name tire. Now I'm fine. I no get stress for Germany. I no get problem for Germany. I get four children. I no get document. If you go today, they'll tell you another thing. If you go next tomorrow, they'll tell you say we are preparing it. My people, if na only this police wey dey come house alone, wey dey come house alone, e reach wey dem no take give me document. That is why I said I'm done with Germany. I can't stay in this country again. I will leave her alone. I'm not good. I go leave her alone. Make she face her life. I wish her success because of my children. But say make me and this idiot come stay together again for the same house, e no go happen because why? Before me come do this video, I don zero my mind. Say yes, it's done. Since he called that police for me, I go out yesterday, I come back. So I reach house, children no come greet me. They never dey even dey talk like that. Always say they come tell me, "Papa, welcome." I no answer them. She don start to, "Inawi kwera, inawi kwera, inawi kwera, inawi kwera, inawi kwera, inawi kwera." I dey sleep. I was so weak. I locked up. The only person that came to welcome me was the little one, and I also embraced her. Me and her no get any issue because why? I dey paro for her, I dey vex for her. She say, "Eh, na you blow me, na you knack me now. Let me make I cut bus for you." Say e no give me that hand. Calling police every time for a man you claim you love, after, before bride price, after bride price. Now even now after bride price, e come worst. I dey bear am. No respect. She don't know how to talk. She don't know how to talk. Even that day when some issues happen, the way she take talk to Precious Meg, I say, "Go and apologize to Precious Meg. Tell her that sorry because you were overreacting, you were shouting on her." All she wanted was, "Make we leave Seriki, make we no saga her again." So how come you dey? You never mean Precious Meg o. You never mean Precious Meg o. Only if you na on her behalf. Man, okay, baby. Someone say Germany dey feed you. Germany is feeding you. You dey happy. Total no go. When man win our way now, you never work. Germany dey feed you. Why you no call police for man? If na Nigeria, I come knack you. Say you do wetin offend me. You call Nigeria police. You call Nigeria police. Abi? Okay. Because you dey Europe, Germany dey feed you. You get upper hand on me. You may be. Anytime you take call police, you want me I come outside. No, wait oh. How many of my friends don come sleep my house once? Your mumu chief bridesmaid, no go that one. Me start to saga that one just now. E go involve a lot of people because why? You can't lie on me with what I did not do to my friends. Begin dey lie say na so I tell DJ Wisdom, na so I lie to Peter, just to paint me black to my brothers and my friends. A woman wey born four children for me. Nothing wey she no talk, nothing wey she no do. Epa go call am, wewere. Owoke epa go call am, wewere. Amwemi yotona hian wewere. Ebu we my strong. Ama we tu we asset we me mi be. Me ma ni dey the Germany. When we need Germany ahia. Because in few days from now, I will be out of Germany. Una wey buy cloth. If una want me we return our money, Money wey we don pay for her. She no fit talk say make una no vex. She dey craze. Make una no take that, make una no vex from her. Ozuo. Because why? People sit down on their own. Na you go tell them say you wan do marriage. As far as say the marriage no work, they buy the cloth, you go return their money. We go lose. We will lose. You can't tell me say make dem no vex with man. Uzuo. Because why? Na their hand earn money they take follow us buy that cloth. No, no, no. I have told Mommy Miami to please stay away from this. I don tell her. No, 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 no. E get wetin go. People dey beg me say, you no dey calm down. Calm down for what? Calm down for what? If man know woman, and that woman mind clean towards that man, nothing no go make that man get document. If no be one presenter, I no wan mention her name because Eka Boy reign very young. Wey saga her then say you dey celebrate your document and children. What about your husband own? Even Frank Omozo still talk am. What about your husband own? Wa renew, why you celebrate him? I repeat, if there's anybody in this life wey no wan make me get document for this Europe, na Mama Nora. She's so evil. She's a narcissism. She's a narcissist. You know, all those people now wey dey talk say their husband nice, na laugh now they go dey laugh you because you be fool. People go dey tell you say their husband nice. You go dey tell them say your husband no nice. Presenter, a public figure, people that knows you very well. You go dey tell them say me no good. Anybody wey go beg me say forgive Mama Nora, go and gbewa, so gbewa, go gbewa where you reign. I rather die than for me to go back to Mama Nora. I rather die. I rather be deported to Nigeria than for me to go back to this idiot and foolish woman, senseless, illiterate, that cannot run a home. It takes two people to run a marriage. If one person don run and run and run and run, the person go tire. No be today you start to dey enter media. Na me dey come dey run dey quick dey tell una say na prank o, na prank o. Why is that your o? But now it's not a prank. Presenters can analyze it as they like. She insulted my friends this afternoon. I can't go vex insult her friends back. But later I can still go dey beg all those ones. Egwi, because why? Man wey no even get document alone. Pepper body dey follow that man. Talk less of. You come dey laugh me. I no dey work. No, Mugu. Osame say no wa. If I dey work, who dey carry children dey go school for you? If you don dress them finish with four children, sometimes the small one go still dey sleep. Who go dey bring them back? No worry now. Me Enogie now leave you for this Germany. Make you by yourself dey carry them dey go school. Tell Germany say I run leave you with children. Make them for give you higher document. If I do you bad, if I wish you evil, if na so I want me to end, make God not let my own better for me. No, you have always bring me down, bring me down, bring me down to your friends, to your families, to your friends, to your families, to your friends, to your families, to your friends. Ah, people go dey talk say their husband dey try. Mugu Osamese go dey talk say no, it ain't not that way. Yahweh, umu we adi Germany, umai Germany there. You serious with your life? Before me know you, why you not serious? May you where you for work? We will get there small small, no? Because at this time of the day, I'm really ready for you, like ready for you. You can't do more than a dead rat. I no even hope on Germany document again. If God wan even bless me, may not bless me again for Germany. May God bless me for the country where I dey go. It's better I start afresh again than for me to be in a toxic relationship with a woman that have no atom of respect for me. Since you dey hear am say, respect is earned. Respect is earned. Now, now, tomorrow, now, now. As foolish as you are, Mugu. When you wa say, Vabolawe Gbewagbon, you say make I help you look children. You dey go appointment. I said no, I cannot look children for you. I no fit look children for you. You dey craze. Wa sungu. Abolawe Gbe. If you call police for me that day now, because I just, now you make me still do am. I'm not supposed to hit you, yeah. I regretted it to hit you, yeah. But you say nonsense, nonsense. You pushed me to do it. Na the police me. Police come carry me go house. Police come carry me that day now. Because for police to tell me say, no, you are not staying 10 days outside. You are staying just for one day. Because the thing don tire them. So, hello, my husband, I record that now. Every record is here. If you don't that one, I'll post am. Record, you know, you tell police, yeah. Now, you know, they tell police, hello, my husband wants to kill me, me and the children. Oh, even if there was even a day, that one at night it happen. Police come, he say make me walk out. Now police say, it's not possible. This man address dey here. This man address dey here. How you tell person say make he walk out? He dey persuade the man. I'm scared. Me no come. God forbid. May I never met somebody like you in my life. May I never met a foolish, just center, do me well woman that have no atom of respect. If we dey Nigeria, say na me dey feed you, I knock you, you call Nigeria police. Some of una wey dey Germany wey be women, and they take advantage of men because they no get ebe. You can call police for the man anytime, any day. Why are you not scared of me having document? Because why? You know fully well that if I have document, I will definitely run away. I will run. The only way I will not run now, I tell you, say this marriage you want do so. Change oh, even a pa, a wife. Change oh, change oh, change oh. You say, yeah oh, yeah oh, yeah oh. Na the one we should do worse pass. In my mind, not dey here now. He my support her. Her sister too, no still support am. Say, why you tell your man no sense? Okpia no me go you want. I thought she would change. Some of you, they write and I say, you know this, and you still went ahead to marry her. Now, still the same people that will come to me to say, Enogie, please forgive her, she will change, she's your wife. Forgive her, she will change, she's your wife. Forgive her, she will change, she's your. Now I end up for where this one. Now I end up for where this one. So for now, you wey dey talk say they will settle. If we even settle, for example, does it stop anything? It no change anything. We settle, we no settle. The write up wey police city write my document for ground, dey with them already. Say so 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 and so dey of a thing where or gbinyẹwa. Just I remove that away from live video. Don dey threaten me since morning. Yala live video ban, I can remove am to avoid her not to go on live. Because I do not have access to her TikTok. She went on live, said a lot of things. The prayer when I dey pray, Baba God, I dey on my knees today. The prayer when I dey pray, una wey go still support am, no problem. That's life. But the kneel down when I kneel down today be say, if I ever offend God to bless me with this kind of a woman wey go dey give me so so stress, may God forgive me my sin. Because you know why? Nobody will want to listen to me because I'm a man. Yes, I'm a man. Man na stone. Man no dey, nobody dey even dey feel like say man dey depressed. Nobody dey feel like say man dey pass through pains. Which other woman presenter on this Edo cyberspace wey e don in any way bring your husband leg come out, either by prank or by anything? Show me. Show me. Show me now. Say presenter o, like me and her. I carry you enter Facebook. No be me you come take the saga. No be me you come take dey do rubbish. Sometimes e go dey advise people for TikTok, I dey look am. That's why you see this life. Social media is the more you look, the less you see. I'm sorry to all my fans that might be disappointed me doing this. I'm sorry to all my brothers and friends that might be disappointed me doing this. But the truth is that I do not want her again in my life. I don dey make preparation to travel out of the country to another European country again to start my life afresh. Because I no fit carry the children. But the father shaft and Zogoresh dey with me. She can't collect this from me. She no fit collect am from me. Anytime, any day, I still come Germany. If not for the children wey I dey carry dey go school, I believe say by now I for still dey go school. You dey say I no do driving license. I no do driving license. I no do driving license. I post my driving license to make you happy, to put money on your head so that you fit change. Na now e worst. So what am I doing with you? We don dey go 6 years. Children wey you say you born for me, I no dey fit dey talk to them. If I talk to them, na problem. If you talk to them, na normal. That's why I said I needed a DNA. It might not be now. It might not be now. It might be later. I will come back again. Come back again. Anytime God blessed me. Mama Nora, give me 2 years. If na me dey do you bad, that 2 years when I wan go for another country, make my life still be like this. No. Say I come comot, my life come dey transformed. Sorry is the end of it all. Sorry is too late when the head is cut off. Everything I dey talk so, Becky knows about it. Social media president knows about it. Cynthia Love knows about it. Omo PTV knows about it. These are people that also try to stop her, advise her. Say I go spend another time with woman. I go follow woman do New Year. You say it on TikTok always. Na so the single mother come say he wan give me peace. He no fit give the baby papa peace. People that are not destined to live together. If you like, you bonfire for now. Your own meeting know say me and you, we are not destined to live together. The marriage is cancelled, please. Anybody wey pay and he want him money back, we paid for all. Yes, of course. I will go there tomorrow. The receipt is with me. I will tell them I need a refund. Yes, a refund. I don still pay for musician. Maybe you tell me say you no fit give me all those money. People wey pay will return all their money. Don't allow her to deceive you to say una no vex. You dey mad. You dey craze to talk to tell people wey don buy your marriage cloth say make dem no vex. The marriage is finished. What about the cloth wey dem buy, wey dem no bargain for? Do you know the people that have bought tickets? You know people wey don buy tickets say we are coming to spice up Enogie marriage. I married a bad wife. I married a woman that is not satisfied. You see, right from when they use me, they compare people relationship. That is where the relationship start to wave. That is where it starts to wave. I saw a lot of red flags. I thought she will change. It is an officer guy you. Uzuo. I brought you to Facebook, and I'm going to take you out of Facebook. If you like, you come back to Facebook. Go open another page. Yes, Enogie ex-wife, Enogie baby mama. What I will do now, the bride price I paid will be returned. I can't pay so much money on your head, and yet no atom of respect. All my mates, they don put money for here. Now you change enter. Say I beg you. I begged you because I loved you. I never wanted us to come this low for our haters to mock us. But what did you do? You ran out to live video. No man, a bise bise of a Dutch. You wey dey hear bise, you wey no dey hear Dutch at all, at all. If you dey go taxi for here, multi taxi no. Hello. I come want to get taxi make come pick you. Don't remember your dem multi taxi no. But what did you do? You came outside. Go dey saga me for TikTok. Thinking say na me you dey saga. Yes. No fool ourselves. Please, I'm sorry, my lovers. For those that want to support her, no problem. For those that want to support me, no problem. But for me to do this video, I can't go back to her again. This is what I was avoiding not to do. But now that I've done it, if she still push me again, I'll still come saga her again. Ọ̀dẹ̀gbẹ́ wa ẹ̀dẹ̀gbẹ́ yóò mú wọn sáré sí ibi ìdàgbé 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 mi fi bọ́ọ̀nù yẹn. Because you're no longer my wife. Yamana rie bride price me onye amu ahia. I'm not interested anymore. But you, from today henceforth, you cease to be my wife for these reasons. Number one, a lousy woman cannot be my wife. A woman that brings her man down in the presence of her friends cannot be my wife. A woman that use other people's relationship outside to compare her own indoor cannot be my wife. A woman that is not satisfied with what she has cannot be my wife. A woman that wants to live like Rihanna when e be say na government dey pay you cannot be my wife. A woman that wants to be on top of a man cannot be my wife. A woman that thinks we are in Europe or going to police in here cannot be my wife. I need a woman that understand me. I need a woman that loves me. I need a woman when I go offend, you no go tell anybody. If I dey sleep, you tap me. Say, "Honey, wetin you do me this evening pain me." I need such a woman. I need a woman that is reserved. I need a woman that is reserved. I need a woman that even if they ask am say, "My sister, you and your husband dey quarrel?" Go say, "No, we here." That is the woman I need. That is the woman I need. I do not need a stupid, a stark illiterate, a woman that cannot even put English in a corrective sentence. What you don do for me? Na me don even help you for life. You did not make me father. Nine. I have a daughter at home before I met you. I make you a mother. You are in Germany today because of me. I make you a mother. That wish wey dem send come for you make e take destroy your house. Shebi you don destroy now. You are, oh yeah, where are you go? And as far as I don saga you today, the hatred I have for you will continue to increase forever and ever. I curse the day I met you. I call how I wish not be this, not be you born these children for me. But these children are innocent. You know, I regret. I regret. You see anniversary, 9 years, 10 years. You know your husband is a popular person. Your husband is a public figure. Person wey you no even know from Adam. That your mumu chief bridesmaid. I dey come for that one. Guys, a bunny. That one wey say go marry Ovigbo, where e dey ne? Another one, you insult me for her present last. For she to tell you, why are you insulting your husband? She come dey support you. Meanwhile, you never one day insult your husband for this idiot wey call herself Osamesi present o. None of her friends have insulted their husband in her presence, but she have insulted me. Wetin? No get beer, no get mature. Don't allow enemies to laugh you. Don't allow me, me na me want me enemy laugh me. Me enemy laugh me. How soon? Nobody should call her my wife again. She's my baby mama. Iyama return the bride price. Iyania. But you see this Germany, I can't stay in this Germany anyhow. And then down you be down there. Some women, when you don't want to touch them, you don't want to knock them, they go push you, push you, push you, push you, you go beat them. Now blood will they use. How can you tell a man, police are buying filo where kwa? When we my strong area. There was even the day I was crying about my documents. I was nagging Baba God. Yebe me. I need a bay. That is why I need, if a best thing come just now, I go upgrade. I be comedian, I get talent. Saga no be everything for life. No. A marriage na, e work. A marriage na, e work. Wa go zuo. See mumu. See mumu. See mumu. A mother of four. You born for one man. Na to born for one man. I will never in my life again insult any woman wey born for three different men. No, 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 no. God forbid. No be to born for one man. You get character. Before me come vex, knack am. If another person use, e no get be ya get, no get document. If you use am take laugh me outside, I use am laugh me. Go good, go sweet me for a year. I say no problem. You go be my woman. You know fully well that I dey try to get docu. If I still get that docu, na your grace o. Say ah, owo kan ye very bene. Even if no be you come give me, owo kan ye very bene ata. Owo kan ye very bene ata. But you don't want me that. You think say if I can't go another country, I can't get a bail, I will never respect you for life. If you tell me say you dey sick, I no go come. That is what you women fail to understand. If you don too punish man, that man can't go get that thing for outside. Wetin he feel say you fit give am? Ogwe wa fo wari ana wari awe. For you to make me to do this, you that tells me that I talk too much as a man, wa sun wu. You that tell me I talk too much, ogun hin agbo e. As also police or the cause call for you. Even though that I'm strong, me wey dey make person laugh, I come dey depressed. Sometimes me, so I go dey watch some of my videos just to happy. I come dey laugh myself. Mo wey we gbọ́ now. I go put, sometimes I go put 2022, 2000, I just dey laugh. No say man dey dey depressed. Nonsense. Mugu. Ẹ worry ebe normal. Okay, that worry ebe normal. Can't you pray? Can't you? How many times you don stand up for night, hold my hand, say, "Baby, this your document, you will have it by your prayers." Ya gwan we ni ri un renu siwe. Women right na ya gbe ka ni gwan. Men right. Uma we DNA ne. Ya we tu si God because no ra no ro we DNA ne ne. Uma wo ri ya ni ne. There was a time when they use am dey laugh me now. I was being ora. I was being ora. Until you come go do DNA. Nonsense. For 5 hours, you dey TikTok. My friends dey beg you, drop the TikTok now. No. Oh man, now. The marriage just spoil. Mugu. Mugu. Oh, now when we marriage. Oga we, e we una. Another way marriage. Wow, wow, wow. Ya ke Facebook you. Go and open your Facebook. I'm done with you for good. Ima, I can bring five videos. Even when you go born the last one for hospital, I bath my children, I dress them up, I give them food to eat. Yet you have never for one day look into my eyes and tell me, "Baby, you dey try." You want me like and that thing, where's you? I don't know that way. They want go, man. Fool, fool, mugu, egbe, mugu. Right, that is who you are. Mugu. If evil wan work, that, since that evil work for your body, you no reason am say, "Ah, wetin you wan do your husband so go pain am." Me no reason am. I go do you. You know I be for body. You say I wan live Richard life. Yes. Richard, Zaza is happy with his woman today. Another year, no go go. She, Elisa, since Richard married that his wife, I never hear story again say na so him and woman get problem. Peaceful. Ya yo ko no ma keke no yo that away. They gonna let me kpai tomorrow. Owo ko ni wo gbe me. Igbo saga ni aga saga me no. A gu go si e, hold down. Oko no me conscience wo mo. Oko no mo no mo we na re we. You don't think straight. You don't think like this thing. If I talk now, which I don't want to look my husband. Mugu. Wow, wow. At the end of the day, why saga me I don't tell a prank. Then my way to stay you wa wa le I me. Ni ba igbo e wa gbon wo wa. Ya igbo e. You wey me carry enter saga, you wan come dey mad. To saga me now. I will teach you how to play saga in a mature way. With the truth, I never even talk. I never talk. I go sit down. I will talk. I will tell them if I lie. I dey bebori. You and one you lie on. We no dey bebo gume. Yeah, pretender, narcissism. A woman that does not wish her husband well. Yeah, I love my children. I love my children. If I not give you belle, you born those children. Children that you never wanted. Now, if I even make you keep that pregnancy. If I am in Italy, because emi nuga, emi na danuga, emi na ni ma pa wa were. Emi na danuga, emi na ni ma pa wa say, where you are Italy now? What are you going to do there? Stay here. This man loves you. He not get money, he still love you like this. Don't let us say money don dey come small small. Oh God, boy. Wow, oh, wow. Una wey wan go call am. Wa waste time. Some say adobore, do time me sorry. Ogun ya gbe bae. Oh, wa bae. Mugu. I dey work, I dey receive money for Facebook. Iwina. Iwina. If you make me do yo. Iwina, I dey work. See only video dey and the deporter. 'Cause e me be me. And so one day police, you know say police, if not be God, if not be God wey dey stand by me, na so the your come one day. You look into my eye and tell me you want, he may Yahweh your beer, Yahweh your training more. Police will come deep. Now you go even dey happy pass you by the beg. Please leave him alone. He's my husband. A woman that does not have secrets. A woman that cannot keep, God forbid you in my life. All those people wey dey tell you say their husband nice, go marry them, join your own now. Because officially now you are, I make you a married woman, and I'm taking that crown away from your head today, and I'm making you a single mother. You are a single mother. Anybody that wants to address us in this saga, call me, call her a no get baby mama. Nobody should ever address her as a wife. From this minute henceforth, she ceased to be my wife. Wow, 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 Mugu. If you not viola wana, if you not viola wana, in one era wero. Iwe one era wero. Uma vie mi ro pare ami. Igwa to we. My very first also you won't lie, I paint this parlor. So they do for my children reach. You want use my children any? You want use me take change to my children any? If you use me change to my children, you go here and go. Go here and go. Wow, wow, wow. Abo lawe gbe. I be you now. You think I no fit saga you? Wow, wow. Because I call the tell people now, or you think I call the beg? Me beg. If I beg you, abo lawe gbe. No go gbe me. Ya imi awe. If you saga me, I'll come out for you again. And you had to tie all worst is say, wow, soon. The last time, now only the one where you talk. Oh, me, people, you no get calm down, no get calm down, no get calm down. You get people. A marriage in me, I hold and now because me people they come. I don't know you for Facebook. Nonsense. Wow, wow, wow. May nobody blame me. Nobody should blame me. Nobody should blame me. Shameless fool. Oh, why? You want put, who you want put this thing for? Open up for me now. Go put page for me now. Why I tell them you talk? One naira dey give me. You don't even know how to take the collect money for Facebook. Mo help you where? We boy see do abolo we gino wa we come. But now a single mother. I can never address you as my wife again. But you let us and still license, license and still go go sono nu le we maybe you are. Wa ogun ogwe gbe ba we. Ogun ya gbe ye no ra. O ve gbe ba we ba e. Wa o wa. Wa bo la we gbe. Since a gbe gwan. Uri a mama. Wa bo ga la we gbe. Police, come, please. You want to kill me? Kill or boy. Wow. Yes, I'm a single father too. Anybody wey wants to saga me, call me baby papa. Don't call me husband. Mumu, akpawa bobo, ewe, ozuo. Go open page now. Yake page. Ba ikene ne page ne. Then me come sit down. I come talk. You do talo. Come talk. Shebi you say mo dey talk. I come talk. E go loud o. E dey craze. Wa o wa wa gbon. Mumu. Depression. Na only woman dey do depression. Na only woman dey do depression. My sister, forget tradition. Ah, wa be tradition. As far me, I said no to her again. A tradition, go on be tradition. Iya mana rigo me ni amu aria. But she ceased to be my wife. If another man sleep with her, no be a wife again. Ogun ogbo so say asungu. They mad? Mumu ozuo. Ma ti we. Ka oda for me ma. Mumu. Oda for me ma ewe. I mean, wanted to do all those things. You know, it's not because of those children they look you since then. Say, children don't dey involve. Are you where? I want one. Me and you dey quarrel, go dey insult my friends. They lie for my head to them. That's why no get say I not good. No get, who knows you? Who you not good? I where? If not be who know you, so I say. People they look for marriage and not see. Me, what my hair? Talk say, ima, ima, ndan. You don't see only me koto. By now, I know where for day. A wise woman build her home, and a foolish woman destroys it. No engagement, my dear sister. I'm done with that marriage for good. I'm done with it for good. Imagine 30 years since all this way. Iwa nwa, even her sister no support her. Always me go me pa, ima support her. Well, it's ama we nonsense here. If you tell ya me gbo e. Ona Nigeria ye na igbo e. E ma gbo wo kian wo wa. Abi ti yari yo. Ime yari yo ya gbo wa. At least, yeah, na dey, because we dey Europe. So some of them no fit try for Nigeria. Now they try am for here. You no be my God. Tomorrow I still get the cool for this life. But it will be very painful seeing another woman come claim your glory. Ozuo. Na arewa no azuo. Man, you are get where you carry your husband. Water. No, Baba God. If I offend you, you can't go. Because who, on a blessing now. Also, why you where you go zeba your nonsense. Ozuo, when no okay, you dey tell person say good morning and good night. If I laugh for wetin I don talk since, make my life no better. No, you. When wa wa na wa wa na demu, suffering and smelling. Depression manager wa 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 gbon. Baba Olawe gbe. Nonsense. Anytime I see am for TikTok, ona we keep page. Wagunwe, you dey view bone. Wetin I, why no comot for Germany? E be a marry me. Via you wa. We are never compatible, my dear. Tell me. I force gbo ma rere, you do aje. Mumu, emu you, emu you. Nonsense. Away. Oh, you were thinking say you come on life. I can't beg you, they beg you, boy. They beg you, boy, agbon wo wa. You so wo agbon. They beg you, boy. Wa ri yo ho e. Wa ri okmadeke. A good woman that will marry herself. With the way your family take use me, man, you me, cause I ain't give when you. Me tell you shut up. You go even talk to me. Ozuo. Ewe. Celebrate document. I marry nowhere. Why you come dey fear me, me no get? Because you dey fear because if I get a room. Because you don do evil well well. So where you me o, madam? Umakari me, you me. Eri me. Ma, not give me o. All bloggers analyze it. Una saga me. Wa viobo me. Because eri me viobo wa. Una saga me. Wa viobo me. Wa viobo me. Yeah. Oto agbe etumo. Una fuck me up. Wa bola, if wa bola igbe. It isn't only me one they want drag. They go drag us. They will drag us. So go dey support me, so go dey support you. Nonsense. Mumu. All the women now wey dey talk say Papa Nora no good. They dey with their husband for his house now peacefully. You now now, eh? Agbon wewe. Wetin you want to saga me? Me will show you Facebook. You want saga me? Nonsense. Come on, get out of here. Wow, wow, wow. Iye. Nonsense. Rubbish. No good. Which awa? Person wey me put money for here, know wetin they call awa. Know wetin they call awa. Awa. Man wey put money for your head. They talk to anyhow. Eh, never. Ah, boy, sunu na. Wetin dey happen? Come let me dey insult people wey I no suppose insult. I don still beg the show. I will chanter, I will unstoppable. Even if you any agree, I have not done it before. You make me do am. Nonsense. Degbe dame Mary. Collins Moody, I see you, brother. Marriage no, before you dey see marriage wey dey last for Europe, e dey hard o. Why dey book am? What a police in Wa? One question I dey ask you, can you try it in Nigeria? Which police you wan even call? Wey be say I no shook you with knife, I no do anything, just knack. Police, police. Owo ẹ no wey yes yes yes. Police. You got to kill me. I'm dying. I'm dying. Mumu, a police gba wene. O say na we no 10 days. No 10 days. Nonsense. No 10 days. No 10 days. Go and come back. But go 10 days. Which mumu 10 days? Which 10 days? Come on, go. Just leave the house and come back in the evening. It's your house. It's my address. Until I don't even need me to remove my address. Germany, I'm tired of Germany. Can't hear me go give them say I snap, so I talk. I'm tired. Person wey they deport. Sorry, person wey use him hand and leg comot for Germany. E better pass person wey they deport. So I'm leaving for good. I'm leaving. But no go dey deceive them. Say, when I no vex, when I no vex, you dey mad. Their money wey they take back, you go return am. Even if I pay you all, you go now pay your doctor. So I via Kugbe, 100 euro. Send me the screenshot wey you take pay me the cloth money. I go send am back to you. If you don't pay the cloth for me finish, I'll japa. And I see, if I comot for Germany, I will never be Enogie of Germany. I can't dey answer on that Enogie. Nonsense. Come on, get out of here.